posachedwa tikupasirani program ina ya Silipati imene imachitika ndipo imafotokoza komanso amacheza ndi anthu okamba nkhani zosiyanasiyana zodabwitsa komanso zoopsa. Ndipo mpulogalamu ya lero Silipati inacheza ndi munthu wina amene amakamba nkhani yokhuza ufiti. Takhani pompo mumvere kuti kuli Programu ya Silipati pano pa Muchi FM kwa nthawi yayitali Amalawi akhala ali pa mtsutso omwe ena akhala kunena kuti ufiti ulipo ndipo ena akuti ayi. Silipati lero ikambapo nkhaniyi kamba kuti mtsutsowu ukuoneka kuti ukupitirira utsi zomwe zikutanthauza kuti mpaka lero mtsutsowu sukutha. Ngati nkotheka khalani pomwepo. Dzina langa ndi Thomas Kachere. Ndakhala ndikumafika kuno kumene kuti ndikufuna mundipase ufiti wina kuti masana zitha kuuluka. Koma kodi ufiti ulipo? Mpulogalamu yathu ya lero ya Silipati mzanga Luka Beston Damiano boma la Palombe acheza ndi chikondi Williams. Ndapasidwapo chituma chija nkukachitayira mtoileti nazo kukachipeza pamwamba papiri pogona panga. Ndikubwerera kuchitengaso kukachitayira padenga kuzapezekaso nyumba momomo. Mukucheza ndi mtolankhani wapadera wa Silipati Luka Beston Damiano. Mkuluyu akuti nkhani yanga ndiyoti kuchokera ndili wachipere pa nkhani zokhuza ngati zamasengazi komanso ndi mmene munthu amatengeredwa kuti mwina akaphunzitsidwe ufiti ndi zimene ndakumana nazo ndi zomwe ndikufuna kufotokoza kuti anthu aziwe. Mmalonda kuti pali nkhani zokhuza na kufuna kuphunzitsidwa ufiti kapena zamasengazi longosowani kuti chakhala chikuchitika ndi chani? Chimene chinandichitika mu 2007 chinali ndi anzini zanga amene ndimacheza nawo masana. Komano usiku sindimazindikira chimene chilichonse chimene chimandichitikira. Choncho mapezeka kuti nthawi zambiri ndimangokhala okhumudwa pena bendi kumadandaula tsiku lija likamankankuta. Koma makolo anga akamandifunsa kapena zinzanga kuti ndikumaoneka ngati okhumudwa komanso kumaoneka ngati ndikudwala mwachinsinsi akandifunsa ndimalephera kulongosola chifukwa kuti zinthu zimene zimachitika usikuzo sindimatha kuzimvetsetsa kuti kodi zimakhala zichani. Komano kwa ine ndinangoona kuti ndikumazozika usiku popita kugona ndikamapagona ndi mmene zimandichitikira. Ndiyeno mwina mutha kupitiza wenepo kuti kapena pakupita kwa nthawi munaona kuti ndi chani chimene chimakuchitikira? Chimene chimandichitikira ndikamapagona kungoyamba kugona muja ngati tulo lijaramba kubwera pamapezeka kuti kumabwera chimdima china chake chonena kuti chinali chawo chonena kuti olo mukhale ngati muli light mdima uja umandipfimba masowa kuti ndione kuti kapena kuti olo ndizuke ndi makanika thupi langa limakhala lomangika endi kuti ndizuke kapena ndimuyitane munthu amene ndamuyandikira zimakanika. Choncho limapezeka kuti mdima uja kungondikuta maso angawo ndimaziona ndili kunja kwa cheni ni nyumba yomwe timagonayo kuseri kwa nyumba kumene koko kunali mtengo wa masuku. Ndipo mtengo wa masuku uja unali ndi nthambi zokwana zitatu. Pa nthambi yokwana yachitatu inadulidwa pakati papo masana pamaoneka ponyeta pamalo pamene panali nthambipo ndibe simadziwa kuti kodi odibe mmamawa wina uliwonse ndimatha kuzokamveka yang'ana pakati pa nthambi paja chifukwa tulo langa limayambira pati limathera pamene paja kuyambira pompo ndikuthera pomwepo ndipo anapezeka kuti mfuna pite kutali ngati mtengo umanyeta talongosola kuti umaoneka bwanji kapena chimachitika ndi mtengo ndi chani kwenikweni kuti mina anthu amvetsetse. Mtengo unali wa masuku a chizungu komano mtengo ndiona kuti polekana nthambi panali ngati pamabwera ngati utomboni ngati zimazi choncho deile ngati mvula ikamavumba muja ndikumapezeka kuti pakusalira kuti sipamauma zimene zimachitika ndi zimenezo. Komano usiku pamapezeka kuti pamalo paja panali mphika. Mphika mjamazani ulimwani mazi zinchungi zikuni ndiya kumvanga akamani mpaka mphika paja
amapezeka kuti ali ndi michira italiitali. Amayi munatuluka anena ambuye munatuluka makofe ambuye paka analikalizi amuyintanye ngawo paka nalikonkhile paka nalinata ulenge anachitwe unefanyanga kudalalika nkumakutika kulinda amalifaji unakuti ndi munthu zimukanika ena ajampakana abowere asanduke anthu ati azindi nkoka azindi thula matako kuti ndi munthu usemukane koma zimakanika. Zimenezo zinachitika ngati zili kumaloto koma sikuti ndi maloto zinthu mazina zikutani zikuchitika zikachitika mwa nthawi yayitali kenapo ndinazimuna kuti suzayandikana ndi anthu kuonjezera potikupasa chibawa ndipo panapezeka kuti mwendo wanga wakumanjawo unali ndi mwanabere ndiye ndimakanika kuti ndiyende chinthu chino ndizizilitsa thupi kuti madawa atavumbulukira kuti munthu ine ndili ndi chilonda chimenecho anandipititsa kuhole ataphulitsa bwana wacho sapo mafini akwana ngatibe cha 2 liters chibeseni cha 2 liters chose ndiye chinavaka ndi mafini mpaka nanandisukapo kundisukapo nakhala pafupifupi miezi 3 ndisakupitaso ku sukulu kuchokera pamene kundi pamene sopano ndimayamba ngati kupeza kobwino pang'ono kumani ngulo limene limakuliraso ngati kusegula kwa kumakutu kumatuka daily mafina kuti munthu kuyandikana nani sanadya ndipo somachita kuna kuti iwe kununkha upakhale kuti ali ndine amalankhula choncho kunakula mwoyo osakumandia kufuna kuti muona kuti mukulephera kulumpa kuti anataka kulumpa kusanduka anyami kuona kuti akupasa mchibawo kuti amalankhula mwamunalinda azinzanga anazanga ndiponso ana amene anali achichepere achinyamata azinzanga otimatizana masana ndipo kwambiri anali azinzanga mukakusamazana kuti zimene malanga zija ndichani amalankhula kuti ndiafunse zimakanika chikuona kuti ine chimbatha chikucheza ndi anthu ndapezeka kuti mina nthawi imeneyo kalenga nali ndi luso lopinda pambani pa mawaya anaja kangobweretsa mawaya awo ndi apindira magalimoto koma kuti ndithe kuyikumbusa nkhani imene inandichitikira usiku chifukwa ndinaona ngati mina ndiopanda umboni kuti ndifunsenso munthu zimandikanika imene zimakhalira choncho ndikangozimvetsererapo kuti zinthu zozatero komanso kukamada ndiyili ndimekhala kuti munthu uyu kumachitika kwambiri kumadandaula ndiye nditafika zaka 22 ndimene nditaona kuti inenso kusindipitiriza ndiye ndinauza chifukwa imene chiyambire masukulu ngafikepo pa level yabwino kuti ndakhuza ayi ndikati ndakhuza imene andiuza kuti ndikayeseka wasina ndizimene ndikafika fomoni ndimene ndikauza madala kuti ndipabwino kuti ndiphunzire ntchito zakani zamanja munthu mwinga chimafulani ndi business ndichoncho iwo aganayitanisa kwathu atayitanisa kuti ndiyalongosole pamaso pa anthu aja nawonso aso chimozimozi kuti inenso kulosi ndikwanisa ndikungofuna nditani ndikupanga pa business choncho cheniwo aganana kuti asiwafunayikananga ine ndinene kuti chani tinozikakhala pa chigawo ndakhala pa chigawo kwazakawa zokwana ziwiri kenako chaka cha namba 25 ndimene sopano ndinayamba kuphunzira galimoto nditaphunzira galimoto usina ndivutenso yamemba za driver zija nyumba kumamakolanga then ndanapezeka kuti makolanga anandiuza kuna kuti ntchito yomwe ine ndaphunzira siyofunika kuti ndikhale upanda mkazi chifukwa kuti ndimayenda madera atali komanso pena imakhalira ngati kwakachere kuja ndinagona kuti ndanandiuza kuti mapitachi ndikasauhule ndiye ndinakwatirapo mkazi woyamba wokubalaka nditamukwatira mkazi wokubalaka uja panapezeka kuti inakhala nayo maybe 4 osakhuzana naye alipo ndikumakhala payekha inenso nkumagona pandekha koma kuti ine ndimikwatira ndinakugonana naye pakamodzi ku chibwenzi chathu akundiuza kuti akupita kwa kubalaka ndiye posalikana anandilola kuti ndikagonane naye ndipo ndinagonana naye ndipo iye ndinandiuza kuti after mwezi mmoja akuuliza kuti ali ndi mimba ndivile ndikambisa kuti nditani ndimuvwatire ndiye nzotaona kuti muno ndikuti ati nditha kumaganiza kuti amandinamira chifuna kuti ndinakuphuza mumwaka mwezi kapena unojiso nali usanati
pamapezeka kuti iye nyumba kaya naitayo kaya sanaitayo sindikudziwa kumeneko kumazwa kuti aligani ndikondipezera ndipo panopali ku maternity ndipo ndimanyamukako pabona kumene koni nampeza ali bwinobwino akuonesaso kuti alibe nyumba kumene fumbo yake zinalema kuti ndingomukwatira ndimene mutapanga dongosola nkhoso kuzamutenga mkazi uja kungofika naye kunyumba ngati lero nthawi imene mkazi anaenda kusamba ngati mapiriodi mpaka mapamezi 4 ndiye anani natetika kuti mkazi uja namutenga ndakamusiya kwawo kuti amapita chondifera chifukwa namba ndani thupi lake kusinthika kuti simini mwana mkazi amalire ndiye atafika kuja ati sosana iferedwe kuchita zile ngati zamangawa kapena kuchipatala anapeza kuti period ijenema kena kwenye vakwatiwa kuti kuchilazulo utakakwatiwa kuchilazulo mkazi uja nayo kwa miezi miwili atabwera pa khomo la kwathu analota sister waine kutani akumumiliza ati kumwa uje msuzi wa nyumba ndikena kwati kwakuti fotokozi zangu cha nthawi mweyo sonaiso period mpaka ni mwezi 4 ndikena koso mumitengaso chimazomeza ndakamusiya kwawo kumekhabe kamusiya nakawafusa mpakwawo kuti inayo mkuku mkazi uja ndibulimo inavuto akumakubula kakumaka kumaso chiyambire period sikuta aliwathutusa nyumba yako mukapende siku mwezi wangu kumaso ngati mwezi zangu chake nyevuto ya mtima ifeji mwenzo mikutuza mbili mwina mtima yasanji mwine kuta okumpangisa ndiye mungu tiberesera ati mwine timfuse mweyo kumaso mwene kuti wangati kuchilazi okumu amwinike kuti vuto lake ndijani inapika kuti mwinike kwawo kuja inapika kuti so anachira bwinobwino ndikenako mwina kuti apapa kuti mwende mkwatira mkazi yesu nakwatiraso mkazi wa namba 3 amene yananokwa khanacha mkazi wako khanacha uja inapika kuti imeyo nakhanayo most mwezi 4 koma osadya nayo chokudya chilichonse inapika kuti idino loti ligule chokudya chilichonse sanoni ndiye chifuna kuti makhala mwenda siku lino nakhala pakhomo kwa miezi 3 ndiye ngati 7 ndi 4 omwe amakhala pakhomo paja ndikangomuyendera ndipo napezeka kuti sanodya china chilichonse mamaya masana mazulu mpaka nabe sinamwene bero wakuti akudya lwengine loswiti sizimatheka ndikena pomafusa sister wanga kuti kodi amadya ndi ndani iye ndikachoka alifeti timafusa napano kuti iye akamatheka sino siyake saphula sadya sunga zilamachi ndiki tunagoza kuti kuti mwenda mtauni mwena mugoriwa zokudya zimene musiya kujipinda mwena kapandi wondipezera ndike nakubasi ndimene sokwanina kulonga mwengoti taita mene mphapo watani mwena tuuza zimene iyo wamadya kapena kufotokozera ndipo ndipezeka kuti ndinapita kuti kumene kuti kuva fotokozera anthu akwawo ndakafotokozera anthu akwawo ali ayamba kudya musakanda uli ndipo napezeka kuti siku lina nakwalibe udabwa kuti tulobe sindimalipeza kuti munthu ndimene ndiye mazulu atatenga mazo osamba kundisiya kumpafa simatangotsika ine nkangodya inasamita ndaitatu ndipo napezeka kuti atakasiya mazi kumpafa iyo kuzapita kumpafa kuja kenako chino chake chinandizera kuti munthu uja wasawa nyumba ndikaone kuti akutani ndikena kubasa ndinakaima pazenera mkati mali ulaiji kunja mjini sana takuona za kunja kuna mingi mwenyewe ndiye kenako ndimujini alitenga simu mwenyewe mtungu za simu azizika mba kena kuna wajenga msumu ndiyo wa chuka banyanga baji ngata kuchila mpunga jinchi ndiye kenako anazingi kinantiyo mwe wadu tuliza kuta kandi kezi kumbafa kuchi kuna vitu akuona sangatariza kumisu juniwa akucheuka cheuka ndiso mekhaila kumbafa kuchi ndipo na kuwanja pesa kumwe kuchawa ndipo zonde mtango mangi ya sana hii bende masamba ndani ngiri sana bastia ni watu wako pia mazaje ngiri wa kitu kwa ndani ndiye mimi nafsi kwa tambara ya simeji ndio ndipo za simeji mlimi wewe na mbarine ndipo za simeji mlimi kutumia mambo ya sana ni wale Yesu simeji ndio ninaka chote nilifika mimi nenda kuona shughuli zingine za dabu ndikangogona nilipofika kuti mbanda kucha ucha mafili ndikubuza kuunga ngati kwa ujeni kwa njoka chonchichi nyumba
tena kukavuru adenga tena kuchezeki kuu akangotoa leo hiyo jamaa gara mwako kwenye usiku wetu vile kwenye kudi mwine mwazili mgodi zinga kimkazi wangu sana mwine sabuna kutia mtu like ndi mgende nizo mwinga mtu wakudi mkazi wangu andi karina ya mwa mwezi sili mwakudi abango amatende mkandipo mwasipo ngatiso mtu usa kugona kama mpatauli akugona chihuwa kumuzusa sama zuka zinga kute zinga tani usiku kudi ndi muzuse sizipate sama zuka kumwenye tembeleza ndigone naye zenye vipitiliza dogo gona kucha ndipo ikango kanga di 58 ndio kuti sitikandira na kibe chicho sensitive sana pale kwa ngoti wa gona amini yeye ankominatu sazukaso ndio kana kwa kuzuka kwake ndi mama kuma daily akamavuka pokoso langa tuanje kwa jonchija tena kukavuru tena kuchintu jikanga kuchagua kusema nyumba mwenyewe chipinda china ndio kana kunywa jozupe ndio na bingu kwa siku banganga anaenda tulipi ndio kuna kazi nilitamisa lakini mkazi mmoja tisa ndio mfano kusamba kutandize ndio ndio fusa kulipo mfano kuleti banki bali mkazi mtu alingofiti ndio mjumbe ndio kuuza ndio kuna kupanga kwa jamii ndio ndio abuni wao kutana akundi na mizina ndio mkapanga kwa jamii sima kuti mkazi wao ndio alingofiti ndio ndio ngaja fiti na tulizana watu kuambia kwa mundu bani pakati wa ndingani ndipo mbangaje ndipo nahinga kwa siku leo ndipo tenga gari nilikuja kwa Branta pa mtunda wa Kilazo timu kwa jambo ndio kuna ndinjo vizuri pa Kilazo na sana jua linde ndio kwa kuti nafia kupenda semeta kila kitu chose kwa kuti ndipende break zinakanika ndio kuna kisomo kuzapenda break gani jiaza ina ndio mimi mwili akuru ile mwili chifirosi ndio mimi ndio kwa hata chini cha CCV ndio ndio fusa ndio kodi cheki ndio ndichanga mimi basi ndio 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 sana ni chini cha kitika ndio Mungu afusa kuti kodi kusogea ngam naona kuja au sidi na ndio chini chose ndadi balimi jimene nafuna kuchigunda albalimi ndio kuna kunungu gani za ndati amuna zifuzi ndiko zona ndindani ndindeka mali za gani ndio kunapitia bantu hayo katika tumema vuga banja angao wao kanaja ndio baso kuzindi ya ndini kazi ujao wao chinazo ndio bantu hayo nampenzi wa padi na kitimati pauje wasike boundary padi ndio kile kubasata yeye ngani ndio ndio anajabu akubusaji akupita ovanda katundu mtauni chote satani sakachibwa hapo nikazo natenga kupo nyeje ndikuzani pasa mkazi leo ndio mtani ndio mmoja kuti akandi fikiri sina kunyumba ndio pamoja je hata choka padi na kivacha anavyo kuti akupita chapa sidi boundary ndio kuti pamoja viongozi ndio taksi na watu watatu wajaji jamii mmoja ndio wao anayezimia damu bila maana hiyo kazi sana vile kulipo mimi na ndugu zangu swali ndio magadi ya mimi kujipata kwa ngozi yenyewe anaendelea ndani ngazi ngozi ndio nchi kwa sababu kwa kuti hiyo ndio fika kukuja na hata kuja kimata ngadongo solo sana hata kupata ndani kuna dunia mazuri na basi kwa ndio foni imejoka ya kwa ndani mpango wa ndio kuzunguza kuti panopo kwa video foni ndio flash ni kuti ati banji
ndiyo imene ndinatani nditaona foni yangu panali 13 minutes to 4 koma foni simaonesa kuti nditani ndiyitana ndiyo nditaona ndinangoziba kuti akazi pano pali kuchipatala pachilazo oti achita ngozi pasite banda limene mwati mwadusa ndipo iwati akutagundidwa ndi taxi ndiye panopondera kuti sikuti avulana kwenikweni koma mungotani mungobwera chifukwa panopa kunangolira kuti ati mubwere ndiyo imene ndinapita kuja singafiki kuchipatala nafikira papongozi wanga pamwe panali pansi ndafika pasini paja nagona kundiphikira chokudya alizongosolera lya ngoziyo indingi zanu zokutia tani zokutika kunavulala ndi anthu ena iwo achipatala ngomwe kuti ati mwendo watembenuka pabondo ndingati mimi ndikawaona nyama no ndino nawa kutangocha nomwe ndikwera kugali moto mini basi yopita kuchiri kuchipatala kubomo zinakanika maganizo menga basi anangotembenuka ina kuti kulimuzi pita kuphalonde nakatenga gali moto kuplanta ulingo kuti wakuphalonde 2-3 days ndina ndiliwade mafoni mwari kodi musa kubwera chifukwa limo anthu kuti mwagona konkuno ndingati sowayo ndindiwa mzuri unari wavizizi ndiba nopangadi asindina rindi lose tariwe chabu kuda tasiku milioni mawazi ndikuivaso foni yosati yanari yamadala akundimbira foni mwamva za maliro zona ati kutipo akazana kuchilazulwa mwalira nithika bwanji ndi nthawi imene imene akagona kuti kokavanga kokhanaja kuja ndikafika kuja nange mungusolera mwanuka mauti nkhani yoti ndiyamaliro oluyesa makonga nazo kuti imene mazimbira ndi mkazi wanga unawo kuchilazo ndipo nakufika kuti iye njomendi yankafuna kuti yeye kuti ukandapanga dala ndakuwa ni sanction kuti uziona kuti sina tosewera nawo mkazi wakokhanaja ndiye uziwe kuti ulenyeo ndine kuti tivasiyana iwe uzatani uzamalira ndiye nesinda makhulupirira nangoziwa ndine ndiwe nkhani yofiti jikutani jikupitirirabe ndikene pasiku nimene nangozitaya mamazi ndapita takaika mamaliro ndipo kunabwa mbusa unali mwana mkazi wafera chikondi anangolankhula choncho ndipo nanena kuti zaufiti paziko pano zilipobe ndikunatha kuona kuti mwana mkazi sana mlingi yefuna nawanguya koma yinza masilamusi ndiyo kena kupamene paja basi ndinaphulira kuti amene nkhaniji ndiyitani ndiyowondola kuyotoka pamene popo kusabwerapo mtima bwaka mkazi jonatani unalipobe mene mukadapita kubanja ukamapita kubanja kuja anandizaona kuti ambalira ndipasoma dambo ndiyofunika tipiti tikatani tikaone dambo ndiro ndinonikomendia kuti iye anasogolera ine mali pamboni nditi kuenda nchiyo nemurendo unokuta kubanku kuja anapizika kuti makazi anangotembenuka nthawi yonse kutembenuka kumene anatembenuka anakhala ngati imene makhala njoka yaulimi kasongo ngati yekuti njoka yandiranji kumene amaoneka kuti mwakafulusa choncho chochepa oti anapita kusogolo kumaliza makhala ngati wakutembenusa mwakathe kochepa kena kuzaoneka yense wakafulusa koma thupi lonse likuonesa nina kuti chinthu ichi chikuoneka ngati ndi chikulu chachikulu kavunapo ainjoka mmene makhalira kuti yaima yazivindiriza pasi ndikuzazosa mutu kuzaimika mumba kenanapazoga zvinezvese sizvinooneka anangooneka wakafulusa nthawi imweni nthawi imwe thupi langali linobewa zinsungu zokhazokha ngati mene zinothera ngati zauchimizicha zoti ukaona chinthu chozizimusa ndiye pena kubasa nthawi imene inabwezera nkuzakhala bwino injo vinapitiliza kuyenda ndiye pena kubasa ndikumafusa kuti kodi chimene chachitika pakati ndine ndiyani injo sanayenke anangoamba kuseka ndikena panacho papamenepo mukaronjera kumene kundati imene muthu munyadi nkhani zindizona kuti zaufiti sindazikhulupirira koma apapa mune ndizotani zolongola ndikena kubasi napita kwansiyenga wina amene yesu amakhala mphanguloko ndikuona kuti panopa nachesulidwa usinengajeso kupitirira imene pita pamunda kwake ndikuona kuti ainengafonti ndizele zamune wanga sindikumoza nyadi sikuliwe ndinoona zodabwisa pakati pansendiko ndisangalimoto oti panokunga ingesapo ndachitapo ngozilekwana kasika koma ngozi zonsezo ndimboziona ngati mvamajiki osati zamune ngozino inachitidwa kutaya alitagwa ndili pa spidi
ngozi inaso taya yaso litachokaponso kusogolo ndili pa spidi, ngozi ina pa mtunda wabambo, ngozi ina tikamaloya pa export kudusa pamanja ndi kumene gamu toshona zakuza mabreki kukafuna kuenda njini traki ya mikawa kuna iwe madraga ndikumiza kuti mkawa mbunde lipanda cholinga mina ikai mili pati ikai mili pamoja kapena vyayi ngati kuli kubwa itetezekebe kumabili ndiko anatezi pakuti imeji mili ndina twende zangu kwenye imeyoka upanda kuponda jani breki mungu hii basi chi ndipo mwaka nyingi kuruka funa ndio mbili kuti kodi mwini hii zaifiki kapena ndike ni kumunja anavu wa wakana liseche sina ngauja wamama busari mbati mjini na wayati wakia nyuzo ndi na waya kono ndi na koza ngatani kanda kukasu vimea kumea kama kuri wawela vitu mjani bogo silamali ngazindina paba mbwanga inae kuti nkhani ya ufiti kapena nkhani ya usinanga lino ndio misi ya chili chose chini chiku kujitekea chifani wanga samarani samana ndipo leo mkudu wa kuona kuti maiwawo analudhula kusema ndimo wawo nalio sema ndimo mvera kuti ena matau kawa uchipa muna 50 kwacha kumaona nanga mnali ngati 2000 ndikena kubasi ndipo mbezerero lonchizo alonde tulusila glasi pajani nani navyo mkazi wangu uchi wako kanajo ndimo naposo azigugu kwa nawili ndikena kubazio azigugu ndimekao nyera kwa nditafika ndikena kubasi hiyo zinamba kundika kusubula alipanipo mkazi wangu ndi amina funa kuja tani akupi njolile yunga kuti bambu wano ndiye wangu ose aluze chifuna kuti banja wano bambu wano usakufuna kuti lipikirire kuma anthu awa ndikuonesa kuti ndi na azita amene abati ukuta kukupitisani masimba anthu amene muzawo mukazatani mukazafikapo kwawo ndipo anthu amene wawa siku lino nasanguka njovu pakati pa msewu ndipo amene ndinaweza kukhulupirira kuti ndikuti ndikuzona muzonyiga alali anthu ngati amene ndikupita kanandeza kunena kuti ali agogo enawo ndikuti kutana mtengo mkazi wanazipani kuzisa zokhuza kuti ati amanisi chinamwali pamene munthu ayesesima maziwa nthawi yachinamwali akangondiuza kuna kuti ndikupita kumuzi ndikapangiza munda kapena zina ndizizi unosazwa kuti kunyekera kukapanga kuza chinamwali ndikena panapezeka kuti nazisoma banja lijalinatani linyata litatulujia kumwambia linata mavuta nazilikaso kuti inakwatira mkazi wakwabo kusiku mtunda kukulu mwananka mmozi utamukwatira mkazi uja aliombe vizuri panapezeka kuti nichitaso chimwezi ndi mkazi wina koma mkazi wanyamulira panapezeka kuti mkazi uja mapanga za uhuli imisili mwaziwa kuti mkazi uja ndi huli ndiye siku lina mnazimbira yanao mkawana akazanga ulimakha nawo patulikuwa kwa miezi 8 inatenga mwenyewe kuti waku nyumba ya madara yosata ndapita nayo kunyumba kuja inapezeka kuti waja namasi nichifona kuti ndamuyambi mkazi amene nani nako nyumba imene ndikena kumbunzi inapezeka kuti sina nani nyumba mtikaeka ineso sina mumilike nakangotenga simezo kuma ndikatani ndikamindira chibwezi ichi ndikaitenga simezo kukala nayo nyumba miji ndinayandika mphasa imene nali aronda ndaguna cha gada nditaguna cha gada iyo njenapita patapu kupatunga moyo kena kuonyeya sakengi ndaisiya petiwevu nali pa stili 7 828 ndiyo panapezeka kuti manager inaenda kutima pamene kenako inakutidwa ndi nduna nyaliji kenako pamenenapo kuti kaphumu pamene na munthu akuoneka ukhumudwa kumene sisa munthu uja napezekuti analiwanira kuchilazo atanguona pakhumu paja anyana mwaliwa aja akuchilazo waja koma akuoneka mchumi kumambako mpaka namutundu ukumaoneka chinchija kunya kumende kusamuoneka kazinjisa kugona tuloso ndilibe paepopo ndikubikirira nazo samba moja kuti kividya simu ndikuna kubafuza ngoona chinchija nthawi nengi kazembe tikwabuku kuti ndihithawa koma ndithawa banji munthu wanima pakhomo kena kubasana bitsika samatani sana mnyekeso usiku wake wenyewe mlongo mmoja kuna kuti wachiboziji pia ndikupelekeze pano sindikwanisa sokutani kudi mmoja wachikugeji ndokatani panthawi imene ina pakhomo alongo kukusa mutu ndikuzagwisa msozi kena kubasa sana mnyekeswa nasowa osazukabe panapezeka kuti mnani ndimundaka misiya kwawo usiku umene ndazabulira ndikena kusama na mkazi nachiyesa pazangaji ineso ndanga kukuni
ndikangogona kena kumanda kulota mwana moto ona kuti chifundo panopa ndifuna ndikuuza chifukwa vina angalina ndi chifundo uzamalira maganizo ako somakwanirisa usaone ngati ndikupanga pa zonse zimene kuti ukuchita kutheka kuti inomveratu muli ndi nkhani kwa mzibambo wina wakuphalombe kufotokozako nkhani zimene zidamuchitikira ndipo zakhala ndithu zikuchitika zokhuza ufiti. Koma funso nkumati, kodi inu mumakhulupirira kuti ufiti ulikodi? Tapangani komenti tione kuti anthu mukuti chani pa nkhani yokhuza ufiti.